audicionando para ser la DJ Fantástica y su nueva forma de vivir la vida. Me gustaría mucho ver su apoyo. Nos oímos pronto. Bueno, ahí estaba Paula también, alguna muestra de nuestras participantes que están audicionando, como dice Paula, para ser nuestra DJ Fantástica. Mañanas Fantástica, lunes a viernes de 6 a 10 de la mañana. Conduce Rafa Cifuentes. Radio Fantástica 104.4. Te quedes por temor a que te vayas. Ay, ay, ay. Tú te fuiste y ahora entiendo que callar no lleva